And joining me here at the Marae at the Papa Tongarewa is Paora Tibble, part of the team who is going to be welcoming the hikoi, the parade, here to te Papa Tongarewa. Tēnā koe e hua? Hei, kia ora, wena. Kei te pēhea, he rā pai tēnei? Rangi a tāhua tēnei, o tai mai te tini me te mano, e tamariki mai, pakekeke mai, ākuni ka whakaeke mai ki runga i a rongo marae roa. Hei, tēnei o ngā marae o te papa, hei, me tō tatau whare, te hono ki hoaiki, kia Akina te reo, hei, kia Korero hia te reo. Rākei pete te himea, ka rua a tatau taonga, a taonga a kui mā koroma, e noho moke ana ki te reo, nāna rātau i tārai, i whiri, i raranga, he mea tāua tēnei kia kite mai, kia rangona hoki, kia haruru mai tēnei whare i te reo a kui mā koroma. Ana kei te takatū tō māpu, e hana anake hana mo te Powhiri mai i te tanata i te iwira i raro, ki runa i te marae. He whakanui tēnei kaupapa, tēnei hīkoi, te ākua nei, i roto i te wiki kotahi, ko whakarite tēnei hui, e tērā o tāua whae, e hema, engari kia whakarite tēnei kaupapa, hei whakanui, hei whakatairanga i tō tatau reo. Me te hunga i hara mai tawhiti, i hara mai tata, mo te reo anō te taki. He mea tuatahi rawa tēnei hīkoi, whakamātakitaki, whakāturana, hei whakanui i te wiki o te reo Maori. He aha kia koe, te hua e puta mai, iwe nei momo tākunetana? Tetehi āhuatanga pai o tēnei tūmomo kaupapa, me kia rangona te reo i ngā triti nui o pōneke ne, o te kapitara o tēnei motu. Kia rangona o tatau hoa triti, hoa aha tirānei i tēnei reo a tāku. Tēnā koe e hua. Tā, ko hoki anō te rākau kōrero, ki tā tātou manuhiri e whakaeke mai nei. Kia ora, Miss Lindy. There's a lot of news around, you know.
Tau mai, ko te iho, tau mai, ko te aho here here ki iti, ko te paunami nui ki te ao. O te māki i tēnei ai o mata e i hei ki te ao. Pirina ki te ao matarea, turia ki te wai o e a tēnei. Pupu pāmanoa o tama pakai e a manoa o tama ki te rangi. Rangi nui, rangi roa, rangi tahua. Tahua nuku, tahua rangi. E te iwi e, homai te wairua ora, he ora. Api api iho ki te papatua tahi, api api iho ki te papatua rua ki a tā more more nui. No papaki raro he aio, ko tēnā tāpito pau katu he tāpito a tūturi whakamaua ki a tīna hau e hui e tāi. Hare mai ngā nu, hare mai ngā mauna i ngā reo, hare mai ngā awa, hare mai koutou i ngā rangatira. Iarahi nei tātou i te rā nei, tō tātou reo, te reo Maori, i ora nei a tātou i tēnei wā. Nō reira, haere mai me ngā mate ka rungi a koutou, ki a tūhono hono ki ngā mate i rungi a mātou. Tukuna, kia haere koutou te ngā wairua ki a koutou, e moi, e moi, e moi. Ko te kaupapa nui, te rā, haere mai, ki te paka nui, tēnei mahi a tātou. O tātou mokopuna, o tātou tamariki, i ora ai, o tātou wawata, o tātou hia hia, te akina nei tō tātou reo. Nō reira, i te wiki kua pahureke nei, whānau mai, te tamai te tuatoru, arapata, haere ia, te paka nui, i te wā, i whānau, i ngā tamariki, kāmu nui te mihi. Kia tātou, e ngā koraua, e ngā kuia, ngā mātua o ngā mokopuna. Ko tai mai nei i te rānei, ahakoa, te nuinga kei rarora. E kanikani ana, e mahi ana i ngā mahi. Ko mātou, i haere mai ki runga i tēnei marae, ki te whakarongo. I ngā kōrero, i ahu atu, tātou te iwi Maori, ki pēa i ngā tau kei te harama. Nō reira, e rauranga tirama, nau mai. Haere mai, tēnei te mihi a Ngāti Toa, tēnei te mihi o te Papa Tongarewa, me te ati awa, o konei o tēnei pito o te whenua, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou, kama. Tiro, tiro, kawa, Timai, kaia. Ko pakarite nei ngā tohunga rā, mō ngā whakahaere o tēnei ahia. Kei a kou. Ko te wāri kāgik, te kai kōrero tuatahi o te paitapu o te papa. I tēnei wā, ko Wayne Nata. Ko ia tētahi o ngā mema o te rūnana o te taurawhiri i te reo Māori. Me ki kia Ngāti Koa ko whakaekeri. Kia Ngāti Koa koa nei, ki tō tātou reo, nā tō tātou reo, tātou whakawhaiti mai ngā kia rarua i ngā tiriti o Pōneke i te atari. Hoi anō ko te rahinga, a kei te kanikani ira.
ko mātau, nā ko panaia mai, kia mihia, kia kōrotia ngā kaupapa o te wā o tira hāngai tō ki tō tātou reo. Nā reira Ngāti Toa, ka mihi. Ka mihi kia koutou, e tiaki nei te wāhi kia koutou, i te papa Tongarewa nei, kia Tongarewa ei, kua koutou taonga, kua tātou taonga. Nā reira mihi mai, kia mana tamariki. Hei tohu, mo te mana o te tamariki kai wahola. O te apōpō o tō tātou reo, o tira o tātou tonu te Maori, o tātou iwi tonu, arake e ore orana. Nā reira ka nui ngā mihi ki te mana tamariki. Hāngaro te wāhi kia hinireu, ngā hinireu e ki mai, me piki. Engari, koe nei te kanohi, o tira ngā kanohi. Mihi mai ki ene o ngā kanohi, kia nei he māngai, ki mai toku tangata. Koe nei ngā ambassadors o te reo. Kei te moa, ko māua ko te ururo. Tai ho ene. Kare e tei hara mai kia māua kia haina tia te ahala. O rato hāte, kāri, fuzupōra. Engari e neina. He tika me puta te kanu, ngā kanuhi. Hei whakatairanga, hei whakamihi, o tira hei kōrero. I tō tātou reo. Nā reiro, wai hotu wāhi ki rātau, maratu tau e kōrero. Ko te mea nui, kua whakataua. E kura, koutou, Charles, te papa, haine te kanui, mo tēnei wa. Tēnā koutou, te papa Tongarewa, tēnā koutou, Ngāti Toa, o tira tātou, ko whai sinei, tēnā koutou, mā waira, e taurima, te marae wahonei, mā te tika, mā te pono, me te arohae. Wai hoki ki ko tai whiti, tai hoa ki aiwa. Tēnā koutou, nei rā. Nā ko wainata tēnā te runana o te taurawhiri i te reo Māori tēnā. I mai te pepa, ka hoki anō kia Ngāti Toa. Te mihi ana i te pai tapu o te papa Tongarewa. Tūana haurungi te taumata kōrero kia nei ka ngā wahiki tō tātai matuni te rangi. Kia hora tōna marino ki rungi te watato whenua, he whakaro pai kia tātai noa ki nei tō tātai noa. Ko tukuna mai nei tēnei wāhi kia au mākua whakahaere te tahi karakia, whakau ngā whakahaere o tēnei rā. Ki e noi hoki ngā manaakitanga ki tatu i hoki rungi a tātou o tira ki a tātai mokopuna. Ki manaakitia ki te Akina rātou ngā rā kai mui te tātai waro. Koe nō rā, i mua i te takinga o tēnei karakia, te tuatahi e tau te kuaki ngā mihi a taku rangatira, te wāri, kia hui katoa ko tai mai nei, te minita, tēnā koe. Koe nō rā, koutu katoa te taurawhiri te reo Māori. Taino huku ki a koe te tuahiri Michelle, ka nui rāta mihi atu ki a koe te kai whakahaere o te puni kōkiri. Koe nō rā koutu katoa e noho mai nā i tēnā roku, koe ki mai nei, ki rungi i tō tātou mora. O rangatira hoki mātau te papa Tongarewa i tā koutu tāinga mai. O tira i te whakaaro, ki whakahaere tia tīni hikoa i roti ngā whiti o pōneki tīni rā, mo te ahata take te whakanui te reo Māori. O le ka nui rāta mihi atu ki tēnā whakaaro te rangatire koutu katoa, tēnā whakaaro kua o tukuna mai nei ki a tātou tīni. Koe nō rā, me tuku atu i te tahi karaki ki tō tātou matumi te rangi, i noi ngā manaakitanga ki tatu i whiringi a tātou. I rongi te whakaaro kia whakanuia ngā whakahaere o tīni rā, tuarua ki whakamātami ai tātou ki whakahaere tia ngā ahuatanga muri Akina. Nō reira, ki noi tātou, e pāe tō mātou mātou i te rangi tīni rā mātou ki whakawhetai te whakamomiti ki ako. Mo ngā manaakitanga, mo ngā tawhainga nā au tuku mai kia mātou rote ngā rangi me ngā pōkuta hakere. Koe tonu i tā mātou whakawhirina ki nei, koe tonu i tō mātou piringa. Ka puta mātou kāo. Nō reira e whakawhetai ana whakamomiti ana te ngākau ki ako. Koe nō rā e pāe whakawhetai ana te ngākau ki a koe, whakamomiti ana te ngākau ki a koe, mo tēnei taonga mo te reo Māori ko tukuna mai nei e koe. Ki o mātou tupuna i whanga iho ki a mātou ngā whakatukuranga o inira. Tēnei rā, ta whakawhetai o te ngākau ki a koe mo tēnei taonganu. O tira, whakanuia, whakaungia tā mātou tūmanako. Kia ora tēnei taonga i rungi ta matoto whenua i ngā rā katoa kai muri te aroro, i ngā tau kei te heke mai, ngā whakatukuranga kai te pikia.
Ko e tini tino e te ngākau ki a koe pāe tō mātai mata ni te rangi, whakanuia ngā whakahaere o tini rā. Tukuna kia whai mana i ni whakahaere, a mātai tumana whakato mo tini taonga, tukuna kia whakanuia, kia tuku toni tēnei taonga, kia tuku toni tēnei taonga, tuku toni. O tira e pāe tō mātai mata ni te rangi, manaki tia chati no mātai whānu, o mātai hapu, o mātai iwi. Ngā mea noho mai nei i roto i te Tongarewa i tini rā, tini wā. Tāna hoki ki o mātai iwi noho mai nā i o tāpū mātai kāinga i te moti whānui tai atu i te waimata. Manaki tia tia kina mātai i ngā wāka tōki. Korai mātai e pāri i ngā hotanga kino i ngā reka tuku toni i ora ki a mātai kino i te mata. Tēnei hoki e pāe e ino atu ana ki a koe whakawātengi e tini whakaungi ni whakahaere ki wā te ai hoki mātai whakahaere ngā hotanga muri a kini. Tukuna atu ana tēnei reo whakawhitai whakamumiti inoi i rungi tingo te mata te tamau i te wairo tapu. Ake. Amen. Kia ora, Charles. Te kaikarakia ko tākuta Charles Royal. Ia tētahi o nā mātana pukera o te papa Tongarewa, kaipone ia e mahi ana i nā tau ohua. Koe hoki tētahi o nā pukena o nā pai o te mā ramatana, he rōpū ranaha Maori tērā. Stacy, mutu mai ngā mahi katoa, haere mai koutou ki te whakareo. Ko wātu kia mui. He mama noi ho te kore ki te iau, na te pato e te wahine nei. E aku whakataitei tēnā koutou katoa, i te āhua o tēnei o ngā Powhiri ātāhua, me taha e matawai ngā whats i te ātāhua o tēnei whare, me te āhua o tēnei Powhiri. It was extremely efficient in terms of our Powhiri, and I really do appreciate that. It goes to show that we can do that. Tēnei wiki, te wiki whakanui te reo. For most of us, it's not just 1 week of the year. For most of us, he wiki Korero Maori i a wiki o te tau. But this week is not the week that we preach to the choir. This is the week that we reach out and that we make everyone feel welcome. Koina te rereketanga o tēnei kaupapa ne, Akina te reo. It is also a time when we give ourselves more energy, we re-energize and we say, yes, even though it doesn't seem like we're making progress sometimes, it is definitely worth it. Mā te ahai i ngā tāngata toru noiho, ka huri ki te reo. And we also have to encourage each other to speak what we know. Me kaua tātou e māngere. We all know that it's easier to have a fight in English. Sorry, did I say a fight? A discussion. Hoi anō, kia kaha tātou ne? So all of us at every level, we have a job to do. So those of us who are matataupa, ki te reo Maori, me āki tonu. We have to look after others. We have to make sure that you're putting the resources out there. O waiata, mahi toi, haka, waiata, puka puka. Koutou e kawai ana e te reo rangatira I roto te whare pāremata, kia kaha tonu rā. I'm sure it's not easy at all, but this is the week that we say, okay, here we are, we're here again, and the statistics still don't look good. So what are we going to do today to change that? We are going to ask all of Aotearoa whānui to embrace te reo Māori, to understand that it has a benefit to everybody. Wairua nei, a tinana nei. Once te reo Māori finds a place in our workplaces, in our public places, and isn't just something neat that we watch before the rugby, then that is when te reo Māori will really have its rangatiratanga. But it is also of benefit. I believe that. And that's why we keep on keeping on. And I think of Timoti mā, koutou mā o te taurawhiri, te ururoa, Wayne, he tika tau. You've all been on this waka for a long time. So it's important that more of us get on board the waka, ki te hoi,
and that we all do our little bit. I wanted my son to see today this kind of event, Te Reo parade, and see how many people do have the energy and the aroha for Te Reo. Currently, he's just saying, do I have to listen to all of those speeches? Koe nā tāne, mama, ka mahu e taku noho ki waho rā me ngā tamariki. Koe anō, ka aroha, ka rehe aroha. He momo no te pāpa pēr. E tōna tikanga, my hope is that by the time he is my age, which is not that old, that there will be quite a difference, because it is about how long the Wiki o Te Reo has been going. And we see your mahi, we adore your mahi, we really do appreciate. Kia mōhio mai koutou katoa, kai te mihi tātou kia koutou. We know all of the mahi that you do and how important it is. So this is a nice week of inspiration, and also for ourselves to gear us up again for another week of welcoming people in and never getting hoha. Never at all. Not with TVNZ or any mainstream channel to say, yes, let me help you. I love hearing you kohuru te reo. And maybe today is a day that we can try a little bit harder, we can open up a little bit more. So, as I say, there are some ambassadors that have joined us, and I think as a ropu, they really are quite perfect, small yet perfectly formed, which I really do appreciate, in terms of what they represent, called Julian Denison Tera, and he's outside with the tamariki. Again, another black mark against Mama for not letting my son go out. But Julian is a rangatahi, kai te kōrero tia te reo I tana kāinga, and he's realised that he is making baby steps himself. If a 13-year-old can articulate himself like that, kia kaha tātou ki te whai tana tauira. Nehe meo naskara, me mihi tātou ki a koe kātika. It takes a lot to put yourself out there. It's not something that you had to do as an All Black, but now every time you score a piro, you should know that we're all with you and that we really are proud and grateful. Kia kaha e hoa, mātou katoa koe e tautoko, e aki me ki. It is up to all of us to support. When we put someone like Nehe out there, we must then look after him and know that he brings in a whole new audience who don't know who I am, for instance. And that brings me on to Jenny Mae Clarkson. Taku hoa pumo, ngā mihi nui ki a koe. She's doing so well. She's really doing her bit to increase the Māori-speaking population by having two at once. Ngā mahanga, kei konei hoki rāua. And Jenny Mae has had her own journey, and her honesty about what it takes to be like us, to be kia ora kids who grew up with just those words, kia ora, and beating the whakamā. Not that it doesn't still happen. Me aroha tātou ki te iwi, kāre anō kia whai tō tātou reo Māori. I think it's incredibly important that we look after each other in terms of it's embarrassing. It feels like you belong to something and yet you can't participate in it properly. So kōrero from people like Jenny Mae I think is extremely powerful. And people can say, hey, she right-shifted so effectively across the Zipper scale. She was not a speaker, and she really dedicated herself. She was a super nerd. She would come to our whare every week and want to know everything yesterday. Katahi te tauira pai, ko Jenny Mae. Nā reira, koutou katoa. Ko wareware au tētahi kau, Jenny Mae, Nehe, Julian, Andrew, taku whanauka o Ngaitahu. The breakthrough that someone like Andrew Mertens can have should not be underestimated, because katumeke katoa te iwi, ne? They go, what? Andrew Mertens speaking Māori. And this is what we need. We need to shake it up. They're all bored with me already. They go, yeah, you love Māori, you got a husband out of it, yeah. So it's important that we change it up, that someone like Andrew goes, I feel like this has a place in my world. It tells me who I am, who Aotearoa is. Kai te moke ke ie ki tōna reo. Nā te mea tipua ke ie te taha o te iwi o tuahiwi, ne? So those kind of kōrero have a huge power and influence. And again, Andrew just came on board, and in the month since he's done that and been out as a Māori speaker, he's going, those Maoris, I just can't believe how many iwi radio interviews I've had to do. No, my heart and my welcome to the party. You might be late, brother, but this is how it works. As soon as you're on board the waka, we give you a tea towel and you are busy. Nā reira, ngā mihi nui kia koutou katoa, te kāhui e whakatairangana I te wiki o te reo. Nā reira, e hoa mā tēnā koa, ho mai te pakipaki, ki te honore te ururua Flavel, te koroua hou o tana whānau,
Katahi anō te mokopuna ka whānau mai. E nā nahira, ko wai kē tēnā ko te ururua Flavel, te minita o ngā whanaketanga Māori. Kia ora. Kia ora tātou katoa, check, check. Nāti toa, rangatira, te wāri tēnā koe, o tira koutou o te papa Tongarewa tēnā koutou e whakatau nei tētahi paku wāhanga o te hīkoi nui e Korero hi ake nei. O Nāti koa, e ara, tērā Korero, kei te tika tā tēnei nā, tā wai, o Nāti koa tēnei kua tatu mai ki mui o koutou i tēnei rā. Ka mihi rā ki te āhuatanga o tā koutou Powhiri mai, me te kawe mai o te pare kawa ki mui o koutou. Kei te pērā rawa taku koro i te meina nahi nei, tae tu au ki te rā o ngā korau o roto Ngāti tūwhare toa, Jim Biddle, koea tērā ka tukuna ki te kōpua papa tuana koe tēnei rangi tonu nei. Weno, waiho ia ke oki, ara anō rātou, ara anō atu rātou. Waira, ka mihi rā ki o koutou i whakatūwhera nei te marae nei ke mātou, tēnā koutou, kia ora tātou, tae atu ki a koe Celia, tēnā koe, ko puta mai, hei kanohi mo pōneki, te kāingo te hau me te anu mātau, me ako koe e rā kupu ke mōhio mai koe ki te āhuatanga o ngā kōrero e hāngai pūnei kia pōneke. Kei te karangarua, te ahukarumu, tēnā koe, i puta mai tēnei wā, ka mutu tō karakia. Nā, e homa, kei te tino hari kua tae mai tātou ki konei, kia whai wāhi tātou ki te kōrero mo te wāpoto. E hare te mea kei te pīrangi au ki te whakatoro i ngā kōrero ki arua, karekau i te mea kei waho kē te whakaminenga, kei te ao. Arā, tō tātou iwi Māori. Tērā pēr ko ētahi kei te tuku i ngā koro ki uta ki tai, mā te reo irirangi, ko ētahi pēr, mā te pōaka whakaata. Engari, ko te wāhi ki au, ko te mihi kia tātou anō. Kia ku hoa, me mai pāremata nei, ko tātū mai tēnā kōrua tahi, tātou i hara mai ki te tautoki tō tātou kaupapa. Koinei au e kinei ngā wā katoa, mena e tika ana te kaupapa, katoa mātou ka tai atu, ki te tautoko. Ki te taura whiri te reo Maori, kei te tiamana, Wayne, tēnā koe, ngā hiwi, me o kaimahi, o ringa raupā i tēnei rā. Ka wani kē te āhuatanga tō tātou rā. Ko ai te pōrangi ka kia atu kāre take o te hīkoi ngā tiriti. Ko te hari koa, i ki te atu ai ngā kanohi ngā tiriti, he pō he no rātou, he poro tēhi tonu tēnā e hare ake nei. He poro tēhi engari, he poro tēhi mo tō tātou reo. He kaupapa pai, he kaupapa he whakahihi ko i te ngākau. E hari te mea ki te takataka hi te mana o tētahi. Karekau, he mea whakanui i te āhuatanga o tō tātou reo. Ka mihi ki a koe, tira ki tō tari, ki ngā wātene Māori, ki te kaunihiro o pōneke katoa. A rātau i āwhina, i te hunga hikoi, kia tīmata mai ai te wāhi tika, kia mutu mai i te wāhi tika. Aira, ka nui te mihi, o tira ki tō tātou kura, ka mihi rā ki o koutou, te mana tamareki, ko koutou e whakatauire nei te āhuatanga o tō tātou reo a ngā tau kai mua te arora. Me taku tira, o roto te puni kōkiri, tēnā tātou katoa, me ngā reo karanga, ara, ko enei ko tatu mai ki Whanganui a mātai. Aira, kāti, ko te kaupapa nui, ko tō tātou reo, i puta te kōrero, Akina te reo, i tērā tau, he kōrero nō rā tērā, i tēnei tau, Akina te reo. Ka mihi rā ki enei rā, ki enei nā, ki te koe ana nā, i muri nā, ki a Jenny mai, tēnā koe, hare me tō iwi. Hare me tō iwi, Nāti Jenny mai, tēnā koe. Kia ora koe moto noho mai, ko te mea nui kei te tia ki koe o tamareki. Ka pai oki, ko koe tēnei whakatauire nei, pēnei tā Stacey e kōrero nei. Ko te aroha nui ki tō tātauro. Ka mihi ki a koe, e tū hei kanui mo tēnei kaupapa, tai rā nau ki tēnei o ngā uri o roto o Tapuika, o Te Arawaka, o Te Arawa. Kia ora koe, Ngāti Mani a poto tērā ko Tapuika tēnei, nehe, tēnā koe. E pai tonu te koro te koia nei, Stacey. Kia tū koe, ki moi te arora o hoa tākoro, me te moi anō ki ko koe tētai o ngā ambassadors mo te reo Māori. He mea nui tērā. Ka ki te mai, he mana anō rato te reo, he mana anō rato te haka. Ko te haka
o roto Ngāti Toa. Ka mihi ki a koe ko tū, o whakakanohi nei te āhuatango tō tātou reo. Kōrua ko te merts, ka rei konei tēnei wā, engari ka nui te mihi kia kōrua tahi. Tai rāno ki tērā o ngā tama tāne, ngā tama e oho nei te hawhi pai te rima i te ata nei ai ki tāna, ki te hari ki te pō ka whakaata, ka tū i te hari koa, i wahona i te rori, koe tērā i tū, e mihi ki te tini ki te mano, ka mihi ki aia, he whakakanuhi nei te āhuatango tō tātou reo. Waira, ko mutu ngā mahi, mehi ko tāku ko te kiatu, tahi paku kupu nei, ka puta i te ngākau. Ina nahi nei, e tika ana te kore i puta mai taku mokopuna tuarua. Nā, ko te mea tuatahi, ko ruatahi. Ko au kai te ki, kāre he mea i tuatu o te whakarongo ki tō mokopuna e kōrero Maori ana. Kāre he mea i tuatu o tērā kiau. Kia rongo koe i tō mokopuna e kōrero Maori ana, ko mōhio koe kai te ora te reo i roto i tērā whakatipuranga i tērā reenga. Whakapapa nei, tērā hekenga. Ahau, ki taku kōtiro, ki te mokopuna. Ka ora i te mokopuna, ko te mea muri ake, ka mau pai te reo Māori. Waira, koira te harikoa, ina nahi nei aha ko te ngenge, i puta mai taku mokopuna tuarua ki te ao, i Korero a pea, ka rongo ake i tana reo, e Korero hiana, ki tōna māma, ki tōna pāpa, ki te kuia, ki te korau. Kāre he kōrero i tuatu o tērā. Pērā i te wai, heri au i taku kōtiro, taku mokopuna ki te moina pōnei, kāre tērā i whakarongo ki te korau. Engari, tai atu ki te moinga, e tau, kau. Ana, ko mōhio ki te kōrero Māori. Nō reira, tērā. Kārua, nō reira, kia kā tātou. Kaua ki te tiro, kia tātou, tēnei whakatipuranga tātou e noho nei, ngā pakeke, engari ki ngā tamoreki ki ngā mokopuna. Kai reira tonu. Ko te mea tuarua, ko te ki, he paku whakatūpato. Kai pōhehe tātou, kai te pai, te rere, te kōrero o tō tātou reo. Karagai. Ki au nei, kao. He hai pērā i taku koro i te mea ko kitau e ngā tatauranga e meana, kai te heke hare, te hunga kōrero Māori. Ko te hunga pakari nei, ko te hunga kua koraua, kua kuia. Engari, ko te nuinga, kai te āhua, kore hare, te nuinga o te hunga, te tikanga, ka kōrero Māori. Noa reira, ko tā tātou, e hoa ma, kia matara. Me whakamātautau i a tātou anō. Kia kōrero hia, kia kōrero i tō tātou reo i te ao i te pō. Kia kau e kia tu, kia kōrero Māori i te ao i te pō, ka waihoake ki te tēpu, i te wā o te tina, ka huri ki te Coronation Street, ka tai, ka huri ki te reo Pākehā. O reira, he aki tērā, kia tātou i tēnei wiki, kia kaha tātou ki te kōrero i tō tātou reo, kia whakairia i tō tātou reo, ki mua i te aro ngā tamariki mokopuna, kia tāia i rātou te kaua i tō tātou reo, hare ake nei. Waira, kāti e nei kōroko taku kupu whakamutunga, he kia tu kia tātou, tēnā tātou i tō tātou noho tahi, me te aroha noho ki te hunga kai wahona nā, e rongo nei te ngau o tāwhiri mā te, engari, anei tātou, me ki e whakatutuki nei te āhuatanga o te ekenga, o te tira ranga o tō tātou reo. I timata mai ai te whare pāre mata, te wāhi i kitea mai ai te pēti hana i te wā o ngā mātua ngā tūpuna, te wāhi i pāhi nei te pire mo te reo Māori i te tau ko hipāke, te wāhi, te tikanga ia, ka rongo nei i te reo Māori e kōrero hiana i tēnei wiki tonu nei. Ko eke mai ki te papa Tongarewa, e tiaki nei wā tātou taonga, nā taonga kui mā koro mai tēnei wā. Hoama, tēnā kūtau katoa. Kia ora mai. Ko te minita Māori tērā, ko te ururua Flavel, kōrero ana, mo te reo Tongarewa, mo te reo Kamehameha, i konei te papa Tongarewa.
Ko ngā tamariki o te mana tamariki, te kura o mana tamariki, tērā e tautoko ana i te minita. Tana mai ki te kawe tō tātau reo i te kotahi wiki pēr ko hipa ake i tāmaki makarau, ana ko te kaupapa o Paua ki Makaata Maori ki te whakanui, i ngā kaupapa Maori nei, ko tana warangatira tērā, a te mana hau, te whakanui, ka pai, ka mihi ki aia, ka mihi ki te mana hau, ka mihi ki aia, ka mihi ki ngā tamoreki, tēnā koutou, kia ora tāpua. Ka mahue hoki taku mihi kia nehe nā te mea i riro i aia, te tahi o aua tohu hoki, te tohu o matariki. Mārakaraka pēr te matapai ka riro i aia, engari anō taku hoa, o horere katoa māua. Nā tāku ki aia, kai te tuku a Powhiri i te Tongarewa Korero e riro i a koe. Nā te mea, nā whakaata Māori, ko wai ka tuku ki a koe, kai te mahi koe ma te reo tātaki, mea rau ake, ka riro, nā reira. Me mihi ki te hunga i ata poipoi i aia ka tika. Kia ora. When we were speaking about mokopuna, this woman will probably look like a mokopuna for the whole of her life. Engari, he wahine mātau ke, he wahine atamai, e tika ana kia huri te rākau kōrero ki aia a hinu rewa poutu me mapoari o te taurewhiri i te reo Māori. Kia ora hoa, nau mai. Akina te reo ka meha o Aotearoa wai. A tēnei au ka mihi ki a tātou, i tēnei kaupapa nui whakaharahara, ko te whakarewatanga o te wiki o te reo Maori, ana ko tana tino kaupapa ki a Akina te reo. E mihi ana hau ki te remu roa, ki te hiku roa, kai wahora. E whakahihi ana a roto i te tini ngero i tai mai ki te whakatairanga i tō tātou reo. Māori mai, Kiwi mai, Tauiwi mai, o tira no tātou tēnei reo, no Aotearoa. Whānui, ana i whakatina nahia, i wahora i ngā tiriti matua o te whanganui ātara. A miharo pai, aku ākonga ko tai mai nei i te Papaioia i mana tamariki, te hikoi haere ki mua i te minenga i te huarahi matuara i pōneke nei. Nō reira, tēnei au ka mihi, tēnei te taurewhiri i te reo Māori, ka mihi kauake ki tēnei kaupapa. Ana ka hoki aku mahara i au e tamariki iho ana, he kōrero Māori mai oku mātua i au e tupu ana, ana ka haerere mātou ki ngā toa ka tiro makutu mai etahi. Kia mātou e kōrero Māori ana. Tairawa mai ki tēnei rangi, he oranga ngākau, he pikinga waiora, ara koera te tino whainga i tēnei rangi. Nō reira, tēnā hui tātou katoa. Tēnei te taurewhiri e tino mihi ana kia rauringa, ki ngā huruhuru, kua piri mai, kia rere ai tēnei kaupapa. Ana ko te papa Tongarewa, tēnā koutou. Ko ngā mana, ko ngā reo, kua tatu mai i tēnei wā. Ko te māngai pāho, anō tērā. Ko te puni kōkiri. Ko te tāhuhu o te mātauranga. Ko te kaunihera o Pōneke, Wellington City Council. Ko Progressives, ngā toa hoko maha o te motu. Ko Fresh Choice me Super Value. Ka mutu ko NZ Post, te hunga o te pautāpeta. Ana nei te taurewhiri e whakamānawa atu ana ki ngā hoa ko piri mai, kia rewa ai tēnei kaupapa. Ana he poto tēnei, he poto anō te kakau o tēnei paipa, engari i nā ke te roa o aku mihi, o te au mihi, o mātou o te taurewhiri te reo Māori. O tira, ko Akina te kaupapa o te rānei, ana ko te āki me te whakahauhau i te hunga i ngā papa tākoro, ngā papaha kina pēra ia nehe, i tipu ake i Manawatu i Papaioia. Ko taku hononga ki aia, nā taku māma au i whakako i te whariwānanga, nō reira ko maua, a nehe. Tai atu rā, aku mehi ki e rātu o ngā māngai, e whakatairanga i te reo hono. Ko ngā tamariki nei e tākaro poi tarawhiti ana,
hei te whakaraka pū, nō reira tēnei taku whakapāha me patu mātou i te huarahi. Engari, kia mōhio mai koutou ko te reo Māori tērā, ka karawhio e rātou i te papatākoro, anā ka ākina, ka whakahauhautia e o rātou mātua. I tēnei ahi, i mua, āmuri ake nei, ake tonu atu, kia toitu te reo, kia ora. Nō reira, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Hara mai, hara mai. Ko Hinerewa Poutu, tērā, e kōrero ana. Mō te rana tiratana o te reo i roto i āia. Me ki koia tētahi o nā puawaitana, o nā kākano, i ruia i nā tau whitu tekau, waru tekau ki muri. Kia tipu ake ai, kia mato ai te reo Māori. Ko nā tamariki o te kura, Kia ora tamariki o te mā. mana tamariki Tēnā o koe te papa e Hinerewa. oia tērā. Ka e nui taku nunuru manawa ana. reka ki o mahe katoa e hoa. He pai kia ki te i tēnei momo o te wahine kaha tautoko ana i te reo kāre te paku mataku ki te tū ki te kōrero. He momo pēr māua he aha koa te iti o te hanga e nui tonu te waha. Hoi anō, he rau e tēnā. And we need to support our women. There is a saying, it is a mother tongue, and there is a reason for that. Mā ngā wāhine pēr te reo e tuku ki ngā tamariki. Although it's slightly different in our whare, and my husband is very strong in terms of looking after the children, extremely well trained as te arawa mena. E tika ana te kōrero ne, ka ora te reo o te tamaiti i te māma. Nā reira, kia kaha tātou ki te tautoko i wena momo kaupapa, ngā kaupapa e hāpai ana i te reo o te kāinga. Ko te kāinga tonu te mauri o te reo, koina tāku. Ko te kai waia te whai ake nei, he uri no kaitahu me tūwhare toa, nā reira kau e tohe, no wai, no hea. Ko ngā waia te e haere ake nei, ko etahi waia te hou, mai te rōpu groove roots, no wai whetū. Ko poropiti Māori me te wai tau hou Māori, e te iwi, ho mai te piki paki mō Cyan. Kia Cyan. She even does her own stunts. Ka pai, kia ora.
Ko sai no ti tēnā kai Tēnei waiata. wā No tātou roa nai e tahu, pāna no ki te ngā pai poropiti, pauna o nihira me ngā mea I tēnei wā. Yeah. Thank you. I tipu ake ai ki pōneke, hoi anō nai tahu te kōtiro nei. Nā whakarono mai rā, ki tōna reo ōreka. E haere ake nei. E whiti ana te aroha ngā tohu whai mō te katoa o te rangi Marie me te whakapono whakarongo ki ngā korero a ngā poropiti Maori poropiti Kia mau, kia tau, te rongo mau. O te rangi Marie, me te whakapono, whakarongo ki ngā korero, a ngā poropiti. Maori poropiti, yeah. Maori poropiti, Maori poropiti, Maori. Thank you. Tēnā koutou katoa. Ko sai no ti tēnā kai waiata. No I tipu ake ia I te awa kairani, Tatahi I te te reo upoko waiti ko tika nei. tēnā. Koe Me anō, maumahara no tātou ki te tō ingoa, ko kārehu tiro kaore o kore ka rongo tamatea, noi I te haere, wai ko pauna mai. Cyan, hau mai Ai. te pakipaki ki aia. Kia mōhio mai koe, Cyan. There's a few out here who used to be in pretty cool ropu Māori groups as well. So no, he pai tonu tēnā, kia kitea tonu tia tēnā āhuatanga. E hoama, hei tā tēnei ka hoatu te rākau kōrero kia Rick Ellis, I nei nei? Oh, ko koe ki te. O Rick, tōna Rick Ellis nei. Te tumuaki hou! O te papa Tongarewa, tēnā koe. Aroho mai koutou ki kona tūtahi me te whakaneko I te whakairo I te kuhu te kōrero. Nei rā ko te karangatanga tō tātou reo, pō te ao au te pō. Te rape ko whakautu e te karanga o te kaupapa, ko eke te tino me te mano, kei konei, kei raro, kei waho. Nō reira, kia ora tātou. E te minute tēnā koe, ngā mea mau te pāremata Kelvin Penny, koutou rā, nau mai hara mai. E te koro matua o pōneke, e te mea, tēnā koe, koutou rā, ke pēnei te kōrero, tūmeke pōneke.
Just a few words, and I just want to katahe tonu nei ko koro mai taku tō mātou tumu whakarai, kāre tai nei te hara mai ki te kore i tā rānei, nō reira anei te ahua tūmeke hei tū i tēnei rā. Hoi nora, I just want to say that it's our absolute privilege, the schools, our children, our businesses, our communities, all of us are here today for one kaupapa, and that's to recognise the importance of te reo Māori in our lives, in our workplaces, in our homes, and in our hearts and minds. He mihi nui kia koutou katoa ko eke nei i te rānei. Obviously, kia koe Wayne, te taura whiri te reo Māori, koutou rā ngā kaupupuri te Māori o tō tātou reo. Kei muri nā Michelle, tēnā koe, hoki ora mai ki waingana tātou. It's really my privilege as the Kaihautu of Māori co-leader to welcome. It's our honour and privilege to be a part of this absolute wonderful kaupapa. Te papa recognises and acknowledges the importance of te reo Māori, the Māori language for all of us in Aotearoa, New Zealand. The Māori language is an important dimension of our national identity. It acknowledges our origins and foundations, our journeys and histories, our unique place in this country. Te reo Māori is a taonga to be shared, celebrated and used by all people in our country. As we care for and look after the many taonga or treasures on behalf of our communities and our nation, Te Papa also recognises that te reo Māori is a precious taonga that must be used, spoken, nourished and revitalised. As our National Museum, we are committed to ensuring that te reo Māori is a taonga that will be promoted, will be celebrated and will be used in all places. Kei roto tonu i tēnei whare, kei roto tonu i ngā kaupapa kei te whakaari e mātou. When we often travel overseas, we all experience the pride and inspiration when we hear Māori spoken, as it connects us to our whenua, our identity, our sense of belonging. It touches the heart and soul, and it gives us strength and comfort in knowing that we are from Aotearoa, New Zealand. So finally, hei whakakapinga māku i tēnei wā. I just want to encourage people to use te reo, Akina te reo, and in particular to show our support to our athletes, me nehe, koutou rā, ngā commissioners, tēnā koutou. We want to encourage and me pehe te kōrero kia kaha koutou, kia kaha e hoa mā, hoi anō rā, mauri ora kia tātou, tēnā koutou, kia ora tātou. Kāti kua mutu nā mihi, kua mutu nā whakatau i te marae o te papa Tongarewa. Kua hariru, kua mihi mihi nā tānata nei. Hoi anō e tewi, kia mau tonu mai.
Kei te haere atu nā kō kei te haere te rākau kōrero kia Adrian Wagner. Kei raro rā. Okay, power my report. There's someone here. Kia ora tēnā koutou katoa, kai konei a Praone Gloin, no te wānanga o Aotearoa. Tēnā koe Praone, koe anō tēnā whakamarama mai o whakaro mo tēnei rā. Kātai ko te kaupapa, raue, tūranga hākoa, pārekareka, harikoa, e rā kupu katoa, mana hau ko tēnei. Me taku kite nāna tamariki pērā ai, mehe mea. Mui ana te kaupapa nei e te pakeke ko marokepe, engari nāna tamariki I tino ngā hau ai. Nō reira, ai, pārekareka katoa. Hoi anu, me ki pēnei wahara mai hoki koe me tētahi atu kaupapa. Tēnā whakamārama hia mai te tō koutou kaupapa o te wānanga o Aotearoa ko tai mai nei I tēnei rā. Ai, ko tā te wānanga, he whakatairanga I te iwa o Matariki. He whakāturanga e hāngai ana ki nā whetu e iwa o te kāhui o Matariki. O tira he whakatairanga I etahi whakaakoranga ki a tātou anō, I te mea ki tā mātou titiro ko a hēpea, tā tātou whakanui a Matariki, anei ko tētahi tauira, ko tere tā tātou huri ki te whakanui a Matariki, ko rere a tātou kōrero ngā mihi o te tau hou Maori, engari kāre anō a rewa Matariki I rewa, I tēnei tau ka rere e rā kōrero. Nō rere, koina te etahi o nā hua o te whakāturanga nei. Ai, ka mutu, he mea kua kākahuria ki nā hangarau, e raratai anei te hunga nohi nei, te tamariki o tira ngā rangatai. He mea I roto, mona whakapaparanga katoa, koenei katoa kia whakakumarau I au. Koenei nā kōrero e hoki tonu mai nei te hunga ka whai wāhi mai ki te whakāturanga nei. Hoi anō, toko hia hoki ngā tāngata kua hara mai ki te mātakitaki mai toko tau whakāturanga. I timata mātou ki whāngarei, I te rāhina ka mahueke nei, ana ka kotahi wiki nā nei, ana ia mātou e takahi ana I te rori kua tahi manori marau tāngata, kua haere mai ki te toro, ki te whakātiranga nei, ki te iwa o Matariki. Maori mai, Pākehā mai, Haina mana mai, Hūrai mai, he nui te hunga kua haere mai. Ka mutu katoa nā kōrero, I puta I te hunga he pai. Nō reira, koenei pia te oho, ki oku nei whakaaro, hei whakaako I a tātou tamariki mokopuna, I nā hoki ko tēnei whakareanga, e rata ana ki a rātou nā mai hangarau, me pai hoki te oro, me pai hoki nā whakaahua, nā pikitia, koenei katoa nā ahuatanga ka kite I roto. Ana I te wā e haere ana te whakātiranga, kei te ako, nō reira ai, he nui te hunga ko haere mai ki te mātakitaki.
Koe no kai te tū koutou ki porirua popo me pehea hoki te hunga hihia nei ki te haere mai, ki te mātakitaki i tō koutou whakāturanga e whakapā atu. O koutou te iwi e hihi ana ki te hara mai, me I mera, ki tēnei I mera. Te iwa o Matariki, katoa he reta puiti. Te iwa o Matariki, ki at twoa.ac.nz. Koe no hai whakakapi ake i a tāu kōrero e hoa. Hāpu e tahi kupu kōrero hei whakātu ki te hunga e mātakitaki mai ana. E whakātu ana i o whakaaro nui mo tēnei rā. Kua kawea mai nei e nei tamariki. Me he rātu kaupapa ki te aroaro o te papa. Kia kapuhi ake pia te wairua, te kaupapa rānei o te wiki o te reo i tēnei tau. Anei, Akina. Anei, kia aki i te hunga. Iti pia te mohi o te hunga horokuku rānei ki te kōrero. No reira Akina tō tātou reo. Akina hoki tērā hunga ki te kōrero. Mori hia, manakitia, whakatairanga hia tawa hungara. Kia hia i rautou ki te kōrero, kei tere tātou tūraki, engari me mori tērā hunga. Koe nea no te take i kawea mai ai e te wānonga o te aroa, tērā o a tātou manihiri tuarangi airani. I te mea ki tā mātou ki te ahakoa te hapa, ahakoa te he o te whakahua, ko tāna he ngana. No reira, me mihi te ngana, he mea nui te ngana. No reira, me ngana tātou. Koe nā pēr te mea nui o tēnei wiki o te reo nei. No reira, mihi ana. Kia ora, tēnā koe, tēnā tātou katoa. Kia ora. Hotira, tēnā koe, tēnā koutou katoa. Hoi anō, kōti nei tēnei whakāturanga i tēnei wā. Tika hoki kia tuku mihi atu ki te hunga i puta mai i tēnei rā. Kua āhua puta i ngā kōrero o Praone, waku kōrero mo te hunga i tae mai, ngā tai tamariki, ngā tamariki i tae mai ki te whakanui tō tātou reo. Kai te mihi anō hoki kia kahurangi Maxwell, nāna hoki e tētahi wāhanga o tēnei kaupapa. Tai atu no hoki kia koe wena pupuri nei i te Maori o tēnei o ngā kaupapa i roto i te whare o te papa. Koe no he rangi ātāhua, he rangi miharo, ko te tūmanako ka horapa ai tēnei tūāhuatanga ki ngā taone nunui katoa tō tātou motu. Whakawhiti atu ki ngā wāhi katoa kei reira te tini o ngā Maori ara ki Ahitereiria me rā taone hoki. Nā reira, e hika mā, kai te mihi atu rā kia koutou, tēnā koutou, tika hoki kia whakatairanga, tia hoki tō mātou teihana, te upoko te ika, e pāho nei, e whakatairanga nei i tēnei kaupapa. I tēnei wiki, te wiki o te reo Māori, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Hoi anō e te iwi. Kua tai tātou ki te pito whakamutuna o tā tātou whakapāhotana motuhake, whakapāhotana reo rua, whakapāhotana tautoko i te reo Māori, i te wiki o te reo Māori. We've come to the end of our special broadcast online to celebrate the parade, the Māori Language Parade, and also Māori Language Week. We're probably at a critical time in the development of the Māori language. With language speaker rates, as you may have heard during the speech of the Minister, decreasing over the past 10 years. The challenges for the survival and continuing health of our Māori language still exist, and it may be a little tougher for all of us to make sure that our language carries on for the rest of our tamariki mokopuna e haere ake nei. Just a few stats too to leave you with. O nā tānata Māori toko whakutahia nahe te kaikōrero Māori, iti ake i te urua o rau o te huna Pākehā e kōrero ana i te reo. Hoi anō, kia kaha tātou, kia kaha koe, tāua, tātou, kia toi ora tonu ai, tēnei reo ahurei. Tēnā koutou katoa.